con la misma mano. Con mi mamá no. Con mi mamá no. Pues es que me dices. No, con mi mamá no. Culera. No, repite conmigo, esto no es amor, esto es protección de recursos. Tu perro te considera un recurso, ¿ok? No. Seguramente en casa eres la persona que no le pone límites, que le mima todo el tiempo, que le lleva en brazos a toda hora. Y pues bueno, eso es valioso para el perro. Ese recurso valioso lo va a defender de otros que considere una amenaza.